I te matahiti 2015, i muri aʻe i te tahi tuatāpaparaʻa te mau ʻaivānaʻa i roto i te roto nō Tahaʻa e ʻo Raʻiātea, i te ʻitearaʻahia, tē varavara noa atu ra te mau faufaʻa moana. Mai te reira taime, ʻaita te tāvana nō Puohine i haʻamārirau, ʻua ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, pāturuhia mai e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Taputapuātea, nā reira atoʻa i tō te hau fenua. Te reira noa tei ʻōpanihia, te toeʻa, nehenehe ʻoutou tāʻia. ʻŌpuaraʻa teie i ʻōmuahia mai ā maha matahiti i teie nei. I teie pō, tē faʻaoti nei te huiraʻatira nō Puohine i te haʻamau i tāna rāhui. Te auraʻa, ʻua tū te manaʻo, e ʻua ara atoʻa i te mau faʻatureraʻa ʻo tei tītauhia ʻia auraro, mai te mahana e haʻamanahia ai teie ʻōpuaraʻa e te faʻatereraʻa hau fenua. I te ʻōmuaraʻa, nā te huiraʻatira nā mua nā roto tō rātou aniraʻa, e tītau atoʻahia mai mātou e te pū o te fenua, nō te haere mai faʻamāramaramaraʻa, nō te peʻe nō te haʻatuhaʻaraʻa, e te haʻatureraʻa. E aha te roaraʻa o teie nei rāhui? Mā te aniraʻahia e rātou e piti matahiti nō te haʻamataraʻa. E tītauraʻa hopeʻa teie a te tāvana ʻoire nō te haʻamanaroraʻa i teie nei hinaʻaro tō te huiraʻatira nō te hōʻē rāhui. I tōna pae, tē hinaʻaro atoʻa nei e tūraʻi roa atu i teie ʻōpuaraʻa i te tahi atu mau ʻoire tāpiri. ʻUa tano teie nei ʻōpuaraʻa. I tōna tātaraʻa mai teie pō, ʻua tano maitaʻi terā vāhi, e nā te huiraʻatira e faʻaoti rā te vāhi pāpū. Taime tano paha teie, e feruri anaʻe tātou e pārahi te ʻōhiri i raro, e feruri anaʻe e tano paha e faʻarāhui i te mau vāhi, ʻia nehenehe e faʻaere faʻahou te iʻa nō ananahi. ʻOaʻoa mātāmua roa nō te mea, i niʻa iho nā maha matahiti, e nehenehe ʻōhie, mea rahi te ʻohipa, tāpura ʻohipa, i amohia mai, e taime anaʻe ʻia ani ʻoe ʻia putuputu te huiraʻatira, tē vai ra, e tē tae mai, e i fōia e tomotomo nā roto te parau ʻutuāfare. I teie pō, ʻua topa te hau, ʻua hohora te huiraʻatira i tōna mau manaʻo. Mea ʻoaʻoa roa, ʻaita paʻi tāvana ʻoire i ʻōpani pauroa te vāhi te miti ia, nō te pāhua. ʻŌpani ʻōna i te vāhi tāna e faʻataʻa nō te ʻōpani. Te toeʻa, nā te huiraʻatira ia. Mea, e maʻata rā nā te huiraʻatira. Mea faufaʻa. Nō te aha? Nō te mea i teie taime i roto i tō mātou roto, ā? Parau hura vau i tō parau i tō vītahi, tō mātou rā roto, ʻua tupu na te tamaʻi e te aha, e te aha, te mahana te māmū ra. Te auraʻa mātou te feiā paʻari, ʻo mātou te feiā hiʻopoʻa tō nā muri i te uira. ʻIa paʻi te tōmite noa, te huiraʻatira tō nā muri i te tōmite. I reira te ʻohipa e haere i mua. ʻIa mana noa atu teie nei ʻōpuaraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau faʻatere hau, nehenehe e parau, ʻo Puohine ia te tuhaʻa ʻoire mātāmua roa i Raʻiātea nei, ʻo tei haʻamau i tāna rāhui. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.